burung, yang te mar. Dui kesi naka. Hello guys, bahai tongbai kha khlaio jotono kaham no tongbai nya. Hwnkhe norok tini to thumbnail tei title nugwi no saiman bai khena chwng bo jaga thanglai tong tamo khailai. Hwnkhe video no puila nai tongkhe ba subscribe khai di tei share khai di. Hwnkhe tabuk dol rok bai malainai hwnkhe thalainai sogwi yakonwi nokno phunugwi nai. Odek se thangya kho, ma, leng thangkha. Tophano ang to bisi manwi tiyai ko suksi. Morok, borok kaham bwla, aboni bagwi. So, hwnkhe dolok nok yang nuk mankha. View rok bwswk hit nong. Hapung hatai mang. Nobar sip sip pura aram nang suka tini le. Huh. Para rogo phaikhe tike waisu waisu beraina nango. Tamoni hinkhe aswk bosor bara o tongmani hinkhe para o phaijak ba kisa berainani phailaijak, picnic chalainani jotono para phailaijak ba. Nogo tongwi mang kosto aram nangya sori rok eba. Berai the nokni borok bai dagi jago. Berai phai dol rok bai hinkhe ba phai phaikha tini khai. Nobar sip sip pura aram nangkha. Oi tike rok berai nang waisa waisa. O ma leng suka mar suka bole hogre rok sabai mani. Himyani himani. Habung habung hwnkhe atharo moro san rina atharo moro. Gari ngaro khai. Tamo podokma. Tes naithok le. Pura wa mang sule. Phuno kaham khe nukya ta. Je real o phaina phaina khe pura. Oma borok solai tongkha himsi manya. Ma. Leng suka. Bo khe nasingma tongkha hana. Nai. Ma. Nok numa hana ase hapung kuthuk. Yang tola rok bo. Kamani leng suka pura. Ha. Hi, karo sok tong lai khe borok khai. Hi, bwskang ni khe bokol lama sinio. Bon para bwla yango haboni gunui. Ma. Bike rok twi mi ang khe yango. Nani nani ba. Yang twi si himna phuna ni gere. Uma. Ale himanya. Bwtwi khe himna ne. Kaing sok tong khe pikha. Nai ba jat theng theng. Kalai khe tola soi khe ko. Aswk risk. Uma phaya phaya ang tei phaya. Na. Mwswk rasta hamya po halat naidi. O kisa kisa. Hi bo phai tongo. Kalai o ahan tola kalai thangkhai. Pa yang naidi bwswk chuk. O kisa khotol khotol o se kaphik ma phaio naidi. Sao, sao aro nok tang tong tong le. Nuk nuk hai. Khapi suka yang no. Gari hai ke. Oro. Mai rok ni rijak. Borok. Ye kya hai? I ban malik rok si. Mere khana ban malik rok oro borok. Ban twi ranjak bla borok se hasalo phai. Tula sikor borok. Tula sikor ke gana khe yang go yang bai. Ke ya aini phurung mana ta. Nani. Tugui thalai nai hinui. Nani. O kha thala to tebo tongo hasalo. Tophano thanda. Oro tiyari bla tugui thalai hinui. Onek kok bathak laijak. Nani. Ei, chwng location o sogwi nang tongkha je thangwi chani hima jaga. Leng suka. Hati bag rok twijak. Eko bui chai thangma rok naro. Sabsa? Tabuk si sok pai uma leng suka mar khai. Pura 2 ghonta ni lama. Hinkhe Lama lungo phai ang thangkha, lama se hosai maya wng thangsio, aswk lengkha himyani, hima bwla aswk khasal. Hwnkhe jotono lengjak, jotono achuk laijak, hwnkhe tabuk khe je chwng location o sokpaijak, ah jaga chwng jotono bathak laijak, hwnkhe gana tiyari bo tongo, hwnkhe aro tukui agonwi goron song chalai sinai hinwi wngkha laikha, hwnkhe waisa wuisu mo hai khe bo beraina nango, tamoni hwnkhe nogo tongwi mang wngya, hwnkhe eke beke jotono ek sathe jotono para o phaijak bwla. Hwnkhe Khumulwng ni dol rok bo sokpaijak, hwnkhe yang bo sokpaijak, hwnkhe nogo tongmani, hwnkhe nokni borok rok bo sao, hwnkhe mane berai tongwi di thangwi, mane aswk nogo mang tongmani ba, hwnkhe phaikha pura aswk khe hachal kha, lakma phai ang thangkha hapung hapung ma berai, lakma kosto wng sukha. Jotono lengjagwi, jotono rest khailaijak tabuk khai. Jotono thwina simi bangkhe wnglai tongwi cherok. Hwnkhe tei masa khai bo oro sanmung je oro jaga kaham do, iro bui chalaio. Hwnkhe i jaga o bui chalaio. Hwnkhe bising oro cha siwano oro kebo chaya kho hinwi jaga naijak ta. Abo tei masa khai yango bo teibo kum jaga teibo jaga kaham nainani saichung risa langkha. Hwnkhe oro khe tiyari bo tongo tei jaga hwnkhe tukui chalainai hinwi wngkha laijak ta, hwnkhe nai tongdi norok bo je phainai muchungnai rok phai chalai phaimano, waisa wuisu bolong rogo phai berai chana bo nango abo hai khe mane. Bo se bwthar abo bon twiyo. Nwng twi nwng bwthar ya da. Tei masa kai. Tei masa kai bolla. Nwng bahai abono bwthai si kai no. Nwng sti abo. Ane ajari ya borok oro rom tongnai bla borok tus tu. Oro kuning ya. Yang le. Ang sakha bo, yang sakha kati phu do, ang sakha yang sakha kati phu. Sable phaina bo, sar sab phaina le. Sable phaina ba. Hapungo himni hapungo. Bora. Bahai che mai cha mani kisa ko leng mani te kase mali yang khai. Besal ngi deba papa. Oi Simon oron khaji. Mangso rok bai wa. Khitarone ala. Hai khitarone. Pui simi rai. Ritesh tei kisa mai rigadi. Mo mai ni khobor sai dong sakar yango. Sana bagai sai dong rakamo. Mo nai. Boro kwa sang ekdom. Jat. Mo bosang sabanya gosi o bo. Nai dong lo. Mar. Abo 2 kg ka abo sajok sana gosi o porok mo koran dong ta. Dekhe. Porok mai dong. Phone sa kya. Sana muchung nwng bahai ma tongkha sare. Phaimani. Seleka onek. Aro, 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 himnani. Tok kwthwi rok bai, tok kwthwi bwswk. Tam tok kwthwi na se, mo kaham nule. 30 teka rok twi hai kene. Aswk 2 ghonta ni lama khe bo. 30 teka mo 500 teka nang kamo kaisa. Tok kwthwi 50 teka rok. Trik, trik, trik. Tu dolok, nungmang kha norok. Chini boksa rok oro mang. Yang hor bo mwchang rikha. Hingke laiphang bai rok kisa mankha hingke ba godok khairnai hinwi chwng uansuk lai yango. Wa rok tan nai gana hin tongo, wa sungo pengnai bla. Bono kha oro kwlang thang sinai. Bo golok bagwi bisi khim manglak aboni bagwi. Khai tok phui tongo, hingkai yango hor mwswngjak hinwi tei bara bangi khai yango laiphang rok tana hinwi, wasung rok rutukna hinwi korok chalaina bwla hingkai naina thalaio. Ko, ayang khai sikamo khosanai rok wngna. Tei laiphang si wngwi ma takhuk. Laiphang twi eba kaisa to kholai ko laiphang. Kaisa bai tong ba. Gai mikhon dong la. Amo tun kaisa asta tong. Joton tabuk tiyari khelai tonglaio. Mo muri sari jagoro se. Ngala bokholo. Yang swnam lai tongkho. Nuk mankha na? Jotono chini tiyar wngkha yango. Horok mwswng tongo yango. O wasungo hwnkha hwnkhe gudok chanai. Aro laiphang bai mikhon kisa rijak. Hingkai godok box ri drop tabuk. Hingkai yang khai tok bahan tiyar khailai tonglaio. Hingkai nai tongni soya karai paisi hajar de. Hingke naidi chini munti munti wng tongbaikha. Hingke yang ko chini tok bahan bo chicken. Ei, dek bai se chwng tini tok bahan songlai tongo. Nai sini songnai khe mo. Chini team ni joto ni slai songna kwrwng mano mui ni mui rok hwnkhe. Tam kharsa ne. Hwnkhe bono song rikha, thothok no thoya khe phiri bui jana bono tini nogo tei twlangya khai kwlangnani. Hwnkhe ayang khe godok khalai tongo. Hwnkhe imo khai kisa chakrak tong do chini team ni bising phano. Tok bokhorok muiyo rinai ma se, rina se gosiya. Sere bo sok chana pho. Godok khul tongo. Khul tongo. Okay. Hwnkhe tabuk jotono mai chalai tongo. Porok ma tak slas. Oi, porok mani na mui rohori. Rijaknai. Bokhor ato si sari apla. To bahano bola jai jotono. Abo khe mai chalainai hinwi achuk laijak. Tok bahan, empro, yang godok. Hwnkhe yang tei jotono chalai tonglaio. Tam takhuk nwng gorok nai takhuk. Thobai khna ble. Thok tam gorok nai ya. Simon. Simon somar tei thokya tong hen. Hwnkhe nai tongni paisuya kare. Mai chabai khai norokno thangmani phunuknai. Tabuk mai chalai tongo. Hwnkhe nai tongni video jora. Mui thok sukha. Markhai. Hwnkhe tabuk chawi nwngwi lam rilai tongo nogo thanani bagwi. Hwnkhe video no je puila nai tongo subscribe khai di tei share khai di. Hwnkhe tabuk nogo thangmani lama rogo phunugan nokno. Hwnkhe yango chini bai ni bo YouTube channel tongo, ang description o link ri rina, naini di bo vlog kaham kaham no sarogo. Hwnkhe je bini oro nai tongnai rok ba ano oro support khai di, je ano oro nai tongnai rok bini oro thangwi support khai di. Do, like, like. Jotono support khaikhe se chwng eksate kuchuk kaimani, jotono support khailai di. Hwnkhe norokni support nango chwng, norokni hamjakmung nango chwng. Hwnkhe tini joto aswk nang sinai video, hwnkhe bahai nangjakha comment khai sabai di. Aswkno. Tata. Jotono bathak laijak lengwi. Buphang ranai rok sol tongbai kha. Huma hal kwrwi hal hal aswk khe mar khe lengkha. Tei jibono phaliya lama luma hoi maliya thaka kobor hai wngwi. Huma.